ʻOku ou fie fakafeʻiloaki atu ʻa Tonga kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku meʻa mai he houa ko eni, pea ko e palasi eni ʻo ʻEne ʻAfio ʻoku ne fakafofonga atu ʻa e tali lelei ʻo e houa ko eni. Mālō e lelei. Mou mamata mai eni ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai hotau foʻi māmani he ʻaho ni, ʻa e tupu tokolahi, ʻa e fakaʻau e poto ke toe māʻolunga ange. Ko e hā e tuʻunga ʻo e Tohi Tapu ʻi he foʻi māmani ʻoku tau moʻui ai? ʻOku kei falalaʻanga nai? Mālō muʻa ʻetau aʻusia ki he houa ko eni, pea ʻoku ou fiefia ke u hanga fakafeʻiloaki atu ʻa e kamataʻanga ʻo ha polokalama hokohoko ʻe 12. ʻA ia ʻi he ngaahi polokalama ko eni, te tau hanga ʻo vakaiʻi ʻa e tuʻunga ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e foʻi māmani ʻi he ʻaho ni. ʻA hono tuʻunga fakapolitikale, ʻa hono tuʻunga fakaʻekonōmika, ʻa hono tuʻunga fakasōsiale, fakafāmili, kae ʻumaʻā e fakalaumālie. Neongo ʻoku fakafehuʻia ʻe he tokolahi ʻa e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e foʻi māmani ʻi he ngaahi meʻa kotoa ko eni. Pea neongo pē pe ko e hā e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi meʻa ko eni he foʻi māmani ʻi he ʻaho ni, ka ʻi heʻetau hanga ʻo ako hokohoko ʻi he ngaahi polokalama ko eni, ʻio, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻamanaki ki he kahaʻu. ʻI māmani ʻi he ʻaho ni, kuo lahi ʻa e felāuaki ʻo felāveʻi mo e ngaahi konisitūtone ʻo e ngaahi fonua lahi ʻi he ʻaho ni. Fakafehuʻia ʻe he tokolahi ia pe ʻoku kei ʻaonga koā ʻa e konisitūtone pe ʻikai. Fakakaukau ʻa e niʻihi ia, ngalingali kuo fuʻu motuʻa ʻa e konisitūtone. Fakakaukau ʻa e niʻihi ia, ʻoku ʻikai ke lava he konisitūtone ia ʻo e kuohili ke ne hanga ʻo feau ʻa e fiemaʻu ʻo e ʻaho ni. Fakakaukau ʻa e niʻihi ia kuo tupu tokolahi ʻa e tangata fiemaʻu ha konisitūtone foʻou. Fakakaukau ʻa e niʻihi ia koeʻuhi ko e moʻui fakalakalaka ʻoku moʻui ai e foʻi māmani, fiemaʻu ha konisitūtone foʻou. ʻIo, ʻoku fiemaʻu he niʻihi ia ke ʻi ai ha konisitūtone foʻou. Fiemaʻu he niʻihi ia ke fakaleleiʻi e konisitūtone. Ka tuku ke u hanga fakahoko atu ʻi he houa ko eni, ko e maʻumaʻuluta ʻo ha fonua ʻe fakafalala ia ʻi he konisitūtone ko ia kuo tataki ʻaki ʻa e puleʻanga ko ia. Pea kuo aʻu pē ki Tonga ni hono fakafehuʻia ʻa e konisitūtone. Ka ʻoku mou ʻilo koā ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻoku ʻi ai hono konisitūtone? Pea ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua mo hono konisitūtone, ko e konisitūtone fuoloa taha ia ʻi he foʻi maama ko eni. ʻA ia, ko e konisitūtone ko ia ʻoku hā ia ʻi he Tohi Tapu. ʻOku kei falalaʻanga nai ʻa e konisitūtone ko ia? Fēfē ʻa e tuʻunga ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e ako ʻi he ʻaho ni? ʻOku fiemaʻu nai ke fakaleleiʻi? Ngalingali kuo fuʻu motuʻa e Tohi Tapu. Fēfē ʻa e tuʻunga fakalakalaka ʻo e ʻaho ni? ʻA e tupu tokolahi. ʻOku kei lava nai ʻe he Tohi Tapu ke ne hanga ʻo solova ʻa e ngaahi palopalema fakalilifu pea mo faingataʻa ʻoku fehangahangai mo e faʻahinga ʻo e tangata ʻi he ʻaho ni? Fehuʻi kiate koe ʻi he houa ko eni. ʻOku ke kei falala kakato nai ki he Tohi Tapu? Ko e hā nai e lahi e taimi ʻoku ke hanga ʻo lau ai e Tohi Tapu? Ko e hā nai e lahi e taimi kuo ke moʻui ai ʻo fakatatau ki he Tohi Tapu? ʻA ia ko e kaveinga ia ʻo e houa ko eni. Ke tau hanga ʻo vakaiʻi ange e Tohi Tapu, pe ʻoku kei falalaʻanga, ʻoku kei lava he Tohi Tapu ke ne hanga ʻo solova ʻa e palopalema fakalilifu ko ia ʻoku fehangahangai pea mo e foʻi māmani ʻi he ngaahi ʻaho ni. ʻI he kamataʻanga, naʻe hanga he ʻOtua ʻo fakatupu ʻa e tangata, pea ko hono finangalo ki he tangata, ke ne talanoa mo e tangata mata ki he mata. Hanga ʻe he folofola ʻo tala mai kiate kitautolu, ʻi he mokomoko ʻo e efiafi, naʻe ʻalu hifo ai ʻa e ʻOtua ʻo ne talanoa mo ʻĀtama pea mo ʻIvi, mata ki he mata. Ka ʻi he mōmeniti ne hoko mai ai e angahala, naʻe hanga he angahala ia ʻo fakamāvaeʻi ʻa e fetuʻutaki mata ki he mata ʻa e ʻOtua pea mo e tangata. Hanga he palōfita ko ʻĪsaia ʻo tala mai kia kitautolu heni. Hanga he angahala ʻo fokotuʻu ʻa e ʻā vahevahe, ke ne hanga ʻo vaheʻi ʻa e ʻOtua mei he tangata. ʻIkai ke toe lava ke fetuʻutaki mai ʻa e ʻOtua mata ki he mata ki heʻene fānau. Ka koeʻuhi ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ki heʻene fānau, kuo hanga he folofola ʻo tala mai kia kitautolu, naʻe feinga e ʻOtua ha ngaahi founga kehe ke lava ke fetuʻutaki mai ai ki he tangata, ke ne hanga ʻo tala mai ai hono ʻofa, ke ne hanga ʻo tala mai ai hono finangalo. Ne hanga he ʻOtua ʻo fokotuʻu e ngaahi tuʻunga ke lava ke fetuʻutaki mai ai ki he tangata. ʻUluaki, naʻa ne ngāueʻaki ʻa natula. Ke hanga he fakaʻofoʻofa ʻo natula ʻo ne hanga fakahā mai kiate koe ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Ne hanga he ʻOtua ʻo ngāueʻaki e kau ʻāngelo. ʻI he Fuakava Motuʻa, ʻi he Fuakava Foʻou, tau ako ai, naʻe fekau he ʻOtua e ʻāngelo ke ne ʻalu hifo, fakahoko hono finangalo ki he kakai, ki he puleʻanga. Hanga he ʻOtua ʻo ngāueʻaki e kau palōfita. Fakahoko mai ʻa e misi, fakahoko mai ʻa e vīsone kia kinautolu, ke lava ke nau hanga ʻo ʻilo ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. Ne hanga he ʻOtua ʻo fekau ʻia Sīsū ke ne hifo ki he māmani ko eni, ke ne hanga fakahoko mai kiate koe pea mo au ʻa ʻene ʻofa, ʻa hono finangalo. Ngāueʻaki foki he ʻOtua e Laumālie Māʻoniʻoni ke ne hanga fakahoko mai hono finangalo kiate koe pea mo au. Pea ʻikai ke ngata ai, ko e Tohi Tapu kuo faʻufaʻu ia ʻe he ʻOtua. Ko ʻene tohi ʻofa ia kiate koe pea mo au, ke ne hanga fakahoko mai hono finangalo kiate koe pea mo au. Tuku kehe ʻa Sīsū pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e Tohi Tapu ko e founga māʻolunga taha pē ia ʻe lava ke fakahoko mai ai he ʻOtua ʻa ʻene ʻofa, ʻa hono finangalo kiate koe pea mo au. ʻOku fakafehuʻia he tokolahi ʻi he ʻaho ni pe naʻe anga fēfē hono tohi ʻa e Tohi Tapu. ʻE kau Kalisitiane, ʻoku kehe ʻa e founga naʻe tohi ʻaki e Tohi Tapu ia mo ha toe tohi. ʻI he tohi ko ia 2 Tīmote vahe 3 pea mo e veesi 16. 2 Tīmote vahe 3 pea mo e veesi 16. ʻOku ʻomai ai e fakakaukau ko eni ʻo felāveʻi pea mo hono tohi ko ia ʻo e Tohi Tapu. 2 Tīmote vahe 3 pea mo e veesi 16, ʻa ia ʻoku pehē hono lau: ʻOku foaki mai ʻa e Tohi Tapu kotoa pē ʻi he fakamānava ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻaonga ia ki he akonaki, valoki, mo e fakatonutonu, mo e fakapoto ki he māʻoniʻoni. Kau Kalisitiane, ko e founga ʻe hono ʻomai e Tohi Tapu, naʻe fakamānavaʻi ia ʻe he ʻOtua. Pea ʻoku ʻaonga e Tohi Tapu ia ki he valoki, ki he akonaki, ki he fakapoto, ki he māʻoniʻoni, pea ke teuʻi ai ʻa e tangata ki he ngaahi ngāue lelei kotoa pē. ʻIkai koā ko e founga ia naʻe ʻomai ʻaki e Tohi Tapu, naʻe ʻomai ia ʻi he fakamānava ʻa e ʻOtua. ʻI he tohi ko ia 2 Pita vahe 1. 2 Pita vahe 1 pea mo e veesi 20. ʻO tomuʻa ʻilo ʻa eni, ʻoku ʻikai ha kikite ʻi he Tohi Tapu ʻoku tupu mei he faʻiteliha pē ʻa hono ʻuhinga. Ka ko e kikite ʻi muʻa naʻe ʻikai tupu ia mei he faʻiteliha ʻa e tangata. Ka naʻe lea ʻa e kau tangata māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ʻi hono ueʻi kinautolu ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. Kau Kalisitiane, ʻi he houa ko eni, kuo hanga e folofola ʻo fakamahino mai kia kitautolu, ko hono tohi ʻa e Tohi Tapu, naʻe ʻikai ke tupu ia ʻi he faʻiteliha ʻa e tangata. Ka naʻe hanga he ʻOtua ʻo fakahā e fakakaukau ki heʻene kau tangata māʻoniʻoni. Pea hanga leva he kau tangata māʻoniʻoni ʻo tohi ʻa e fakakaukau ko ia ʻi hono tataki kinautolu ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. ʻIkai koā ʻoku kehe ʻa e founga naʻe tohi ʻaki e Tohi Tapu mo ha toe tohi kehe? Hanga e folofola ʻo tala mai kitautolu, naʻe ueʻi kinautolu he Laumālie Māʻoniʻoni, naʻe tataki kinautolu he Laumālie Māʻoniʻoni ki hono tohi ʻa e Tohi Tapu. Fēfē e kau tangata naʻa nau hanga ʻo tohi ʻa e Tohi Tapu? Fakafehuʻia ia ʻe he tokolahi, naʻa nau ako pe ʻikai. Ka ʻoku hanga he tohi ko ia 2 Pita vahe 1 pea mo e veesi 20 mo e 21, ʻo ne hanga ʻo tala mai kia kitautolu, ko e kau tangata naʻa nau hanga ʻo tohi ʻa e Tohi Tapu, ko e kau tangata māʻoniʻoni, ko e kau tangata falalaʻanga. Pea ʻikai ke ngata ai, ko hono ua, naʻe hanga he ʻOtua ʻo fili kinautolu. Ko e kau tangata māʻoniʻoni ko eni, naʻe fili kinautolu he ʻOtua, naʻe ʻikai ko ha fili ia ha tangata. ʻE kau Kalisitiane, ʻoku fakaofo, he koeʻuhi ko e kau tangata ko eni ko e kau tangata māʻoniʻoni, naʻe fili kinautolu ʻe he ʻOtua. ʻIo, naʻe feʻunga pea mo e kau tangata ʻe toko 39 naʻa nau hanga ʻo tohi ʻa e Tohi Tapu, ʻa ia ko e tohi ʻe 66 ʻoku ʻi he Tohi Tapu kātoa. Pea naʻa nau hanga ʻo tohi ʻa e Tohi Tapu he kau tangata ko eni ʻe 39, ʻi ha foʻi taimi ko e taʻu ʻe 1500 ʻa hono lōloa. ʻOku ʻi ai e kau tangata ʻiloa naʻa nau hanga ʻo tohi ʻa e Tohi Tapu. Pea ʻi ai mo e kau tangata ia naʻe ʻikai pē ke nau hū kinautolu ʻi ha fale ako. ʻI ai e niʻihi ʻa kinautolu naʻa nau hanga ʻo tohi e Tohi Tapu, naʻa nau mataotao ʻi he saienisi ʻo e ʻātakai, ʻi he saienisi ʻo e malaʻe ʻo e fakafaitoʻo, ʻi he malaʻe ʻo e ngoue, ʻi he malaʻe ʻo e toutai, malaʻe ʻo e fakapolitikale, kae ʻumaʻā e fetuʻutaki mo e fakakautau. Ko kinautolu ia naʻe ʻi ai e ngaahi malaʻe kehekehe naʻa nau hanga ʻo tohi ʻa e Tohi Tapu. Naʻa nau hanga ʻo tohi ʻa e ngaahi taimi kehekehe. Ko e fakaofo ʻo hono tohi ʻa e Tohi Tapu, ko e taimi ko ē naʻe ʻomai kātoa e ngaahi tohi ko eni ʻo fakafāʻūtahaʻi ʻi he tohi pē taha, ʻa ia ʻoku ui ko e Tohi Tapu, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha fepakipaki ʻe taha. Ko e meʻa pē taha naʻe hanga he ngaahi tohi ko eni ʻo nau hanga ʻo taukaveʻi ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻa ʻene polokalama ke fakahaofi ʻa e faʻahinga ʻo e tangata. ʻE kau Kalisitiane, ʻoku taʻe veiveiua ʻeku tui ʻi he houa ko eni. Ko hono tohi ʻa e Tohi Tapu naʻe tataki ia ʻe he toʻukupu ʻo Sihova. Ko hono tohi ʻa e Tohi Tapu ko e mana ʻataʻatā pē ia ʻa Sihova. Fēfē hono fakatolonga mai ʻa e Tohi Tapu? Kuo fakakaukau e niʻihi ia kuo fuʻu motuʻa e Tohi Tapu. Fakakaukau e niʻihi ia pe ʻoku kei tonu koā ʻa hono ʻomai ʻa e Tohi Tapu. ʻE kau Kalisitiane, te u fie lave ki ai he houa ko eni. Ko hono fakatolonga e Tohi Tapu ko e mana ia ʻa e ʻOtua. ʻI he tohi ko ē Fuakava Motuʻa, naʻe tohi kotoa ia kimuʻa ke ʻaloʻi mai ʻa Sīsū. Pea ko e ngaahi tohi ko ē Fuakava Foʻou, naʻe tohi kotoa ia ʻi he senituli ʻuluaki. Hanga ʻe he fakamatala ʻo ʻomai kia kitautolu heni, he taʻu 1488, naʻe ʻuluaki paaki ai ʻa e Fuakava Motuʻa ʻi he lea faka-Hepelū. ʻI he taʻu 1516, naʻe ʻuluaki paaki ai e Fuakava Foʻou ʻi he lea faka-Kaliki. ʻI he 1535, naʻe ʻuluaki fuofua paaki ai ʻa e Tohi Tapu kakato ʻi he lea fakapālangi. Pea ʻi he 1884, naʻe ʻuluaki paaki ai ʻa e Tohi Tapu ʻi he lea faka-Tonga. Ka kimuʻa ʻia Sīsū, he taʻu ʻe 2000 kimuʻa ʻia Sīsū, naʻe ʻosi ʻi ai pē e ngaahi tohi ia naʻe tohi ʻi ha ngaahi pepa, pea naʻe tauhi ia ʻi ha ngaahi takainga tohi. Pea ko hono fakatolonga mai ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, ko e mana ʻataʻatā pē ia ʻa e ʻOtua. Lahi e ngaahi tohi ia, ʻosi pē ʻa e senituli kuo mole atu ia, tohi ʻa e ngaahi tohi foʻou, ka ko e Tohi Tapu, talu mei muʻa ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, ʻoku tau kei ngāueʻaki pē ʻa e Tohi Tapu pē taha. ʻE kau Kalisitiane, ko e mana ia ʻo e Tohi Tapu. ʻI he Tohi Tapu ʻoku ne hanga ʻo akoʻi mai e ngaahi kaveinga kehekehe. Ko e hā pē kaveinga ʻo e moʻui ʻoku ke fie ʻilo ki ai, te ke hanga ʻo maʻu ia mei he folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻi ai mo e ngaahi kaveinga ia, heʻikai ke lava ke tau hanga ʻe tautolu ʻo ʻilo ʻi ha ngaahi tohi kehe. ʻA e pau ʻa e fakamatala ʻa e Tohi Tapu ki ai. Hangē ko e fakatupu ʻo māmani, ʻa e angahala, ʻa Sētane, kau ʻāngelo, hēvani, kae ʻumaʻā heli. Ko e Tohi Tapu pē taha ʻoku ne hanga ʻo ʻomai ʻa e ngaahi fakamatala pau ʻo felāveʻi pea mo e ngaahi kaveinga ko eni. Mou meaʻi koā houʻeiki mo hotau kāinga, ko e Tohi Tapu, ko e tohi fakataua taha pē ia ʻi māmani he ʻaho ni. Pea ʻoku ou tui taʻe toe veiveiua, ko e mana ia ʻa e ʻOtua ʻoku lava ke fakataua ai ʻa e Tohi Tapu. ʻI he taʻu kotoa pē, ʻoku laui piliona ʻa e Tohi Tapu ʻoku fakatau atu ʻe he kakai ʻo e foʻi māmani ko eni. ʻI he Pasifiki pē pea mo ʻĒsia, ʻi he taʻu kotoa pē ʻoku fakaʻavalisi ʻi he Tohi Tapu ʻe 8 miliona ʻoku fakatau atu he Pasifiki pea mo ʻĒsia ʻi he taʻu kotoa pē. ʻI Tonga ni ʻoku fakaʻavalisi ki ha Tohi Tapu ʻe 3000 ʻoku fakatau atu ʻi he taʻu kotoa pē ʻi Tonga ni. ʻI Fisi ʻoku fakaʻavalisi ia ki ha Tohi Tapu ʻe 10000 ʻoku fakatau atu ʻi Fisi ʻi he taʻu kotoa pē. ʻI Haʻamoa ʻoku fakaʻavalisi ia ki he Tohi Tapu ʻe 3500 ʻoku fakatau atu ʻi he taʻu kotoa pē ʻi Haʻamoa. Fēfē e ngaahi fonua kominisi ʻi he ʻaho ni? ʻI he polokalama ko eni ʻAmanaki ki he Kahaʻu, naʻa nau hanga ʻo feingaʻi ʻa e Tohi Tapu ʻe 1 miliona ke ʻave ki Lūsia ʻi he taʻu ni. ʻIkai koā ʻi he kuohili naʻe tapui ke ʻoua naʻa hū ha Tohi Tapu ki he fonua e kau kominisi? ʻOku fēfē ʻa e ʻaho ni? Ko e polokalama ko ia ʻAmanaki ki he Kahaʻu, kuo nau hanga ʻo langa e fale paaki ʻi Lūsia ke lava ke paaki fakahangatonu pē ʻa e Tohi Tapu. ʻE kau Kalisitiane ʻi he ʻaho ni, ko e peseti ʻe 97 ʻo e kakai ʻoku nau moʻui he foʻi kolope ko eni, ʻoku nau hanga ʻo fakatau ʻa e Tohi Tapu. ʻI he taʻu 1975, naʻe feʻunga pē mo e lea ʻe 1431 naʻe paaki ai ʻa e Tohi Tapu. Toe pē nai e lea ʻe 1000 ke aʻu ki ai ʻa hono paaki e Tohi Tapu. Ka ko e Sōsaieti Tohi Tapu ko ē ʻa māmani, ʻoku nau lolotonga ngāue kinautolu ʻi he ʻaho ni ki he lea ʻe 800 ke lava ke toe paaki atu ki ai ʻa e Tohi Tapu. ʻE kau Kalisitiane ʻi he houa ko eni, hanga ʻe he Tohi Tapu ʻo fakamahino mai kiate kitautolu ʻa hono fakataua. Pea ʻoku ʻikai ke fakangatangata e Tohi Tapu ia ʻi ha matakali, ʻi ha lea. ʻI he ʻaho ni ko e ngaahi tohi ʻe lava pē ke tali he matakali ko ē, ʻikai ke tali he matakali ko ē. Ka ko e Tohi Tapu ia ʻoku fakatau ia ʻe he matakali kotoa pē. Pea ko hono fakataua e Tohi Tapu ʻi he ʻaho ni, houʻeiki mo hotau kāinga, ko e mana fakaofo ia ʻa e ʻOtua ʻoku teke mui e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi hono fakataua e Tohi Tapu ʻi he ʻaho ni. Fēfē hono fakamoʻoniʻi ʻa e kikite? ʻIo, ʻoku lahi e ngaahi kikite ʻoku lau ki ai e Tohi Tapu kuo fakamoʻoniʻi ia. Te u lave pē ki ha kikite ʻe ua. ʻI he tohi ko ia ʻa ʻĪsaia vahe 13. ʻĪsaia vahe 13, pea mo e veesi ʻe 17 ki he veesi ʻe 21. ʻĪsaia vahe 13, pea mo e veesi ʻe 17 ki he veesi ʻe 21, ʻa ia ʻoku pehē ʻa hono lau: Vakai, te u hiki hake ʻa e kakai ʻo Mītia ke tauʻi ʻa kimoutolu. ʻE ʻikai te nau tokanga ki he siliva, pe ko e koula, ʻe ʻikai te nau manako ki ai. ʻE liʻekina ʻa e kau talavou ʻaki ʻenau ngaahi kaufana, pea ʻikai te nau ʻofa ki he fua ʻo e manava, pea ʻikai fakamoʻui honau mata ʻa e fānau tupu. Ka ko Pāpilone, ko e lelei lahi ia ʻo e ngaahi puleʻanga, ko e toulekeleka mo laukau ʻo e kakai ʻo Kalitia, ʻe tatau ia mo e fakaʻauha ʻa Sōtoma mo Komola ʻe he ʻOtua. ʻE ʻikai ʻaupito toe kakai ia, ʻe ʻikai nofo ai ha taha ha kakai, mei he toʻu tangata ki he toʻu tangata, pea ʻikai fokotuʻu ʻe ha tangata ʻAlepea e fale fehikitaki ʻi ai. Pea ʻe ʻikai ngaohi ai ha kau tauhi sipi hanau lotoʻā. Ka ʻe tokoto ai ʻa e manu kaivao ʻo e potu lala, pea ʻe fonu honau ngaahi fale ʻi he ngaahi manu fakalielia, pea ʻe nofo ai ʻa e ngaahi lulu meʻe, pea mo e ngaahi kehe, faʻahinga kehe ʻo e vao. ʻE kau Kalisitiane, kuo hanga ʻe he folofola ʻo fakahoko mai kiate kitautolu heni, ko Pāpilone ko e kolo ʻiloa. Ko Pāpilone ko e kolo toulekeleka. ʻIloa ia ʻi he mālohi, ʻiloa ia ʻi he koloa. Ka naʻe folofola ʻa Sihova, fakahā kia ʻĪsaia, te u hanga ʻo fakaʻauha Pāpilone, ʻo hangē ko e fakaʻauha Sōtoma mo Komola. ʻE kau Kalisitiane, ko e folofola eni ʻa Sihova, heʻikai ke toe langa ʻe ha taha. Heʻikai ke toe nofo ai ha kakai. Heʻikai ke langa ʻe ha tangata ʻAlepea hano tēniti ʻi he kolo ko Pāpilone. Pea ko Pāpilone ko e nofoʻanga ia ʻa e ngaahi manu fekai. Ko e ngaahi Pāpilone ko e nofoʻanga ia ʻa e ngaahi monumanu ʻo e vao. Ne fakafehuʻia ia ʻe he tokolahi. Kau Kalisitiane, talu hono fakaʻauha Pāpilone ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, ko e tuʻunga tatau pē naʻe fakahā ʻe he ʻOtua kimuʻa, ʻoku kei hoko pē ia he ʻaho ni. Naʻe ʻi ai e kau tangata naʻa nau feinga ke nau hanga ʻo toe langa Pāpilone. Naʻe hanga ʻe ʻAlekisanita ko e Lahi, hili ʻene hanga ʻo liua ko ia ʻa Mītia mo Pēsia, pea ne fakakaukau ke ne hanga ʻo toe langa Pāpilone, koeʻuhi ko e kolomuʻa ia hono ʻemipaea. ʻE kau Kalisitiane, ne teu ʻa e langa, pea naʻe mate pē ʻa ʻAlekisanita, teʻeki ke fakahoko ʻa e langa ko ia. Ke fakamoʻoni ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, heʻikai toe langa ʻa Pāpilone. ʻOku fakaofo koeʻuhi ko Saddam Hussein, naʻa ne feinga ai ke ne hanga ʻo toe langa ʻa Pāpilone. Ko ʻene fakakaukau ia ke ne hanga ʻo langa e tuʻunga ko ia naʻe tuʻu ai ʻa Pāpilone. ʻO aʻu mai ki he ʻaho ni ʻoku teʻeki ke fakahoko e fakakaukau ko ia. Pea ʻikai pē ke fakahoko e fakakaukau ko ia, he kuo folofola ʻa Sihova, heʻikai toe langa Pāpilone. Ko Pāpilone, ko e nofoʻanga ia e manu kaivao. Pea ʻoku kei aʻu mai pē ki he ʻaho ni, houʻeiki mo hotau kāinga, ʻa e tuʻunga ko ia ʻoku ʻi ai ʻa Pāpilone, talu ʻa e folofola ʻa Sihova ʻi he ngaahi taʻu ʻe lauiafe kuo hili. Ko e taha e ngaahi fakakaukau felāveʻi pea mo e kikite ʻa e Tohi Tapu kuo fakahoko he ʻaho ni. ʻI he tohi ko ia ʻa ʻIsikeli vahe 29. ʻIsikeli vahe 29, pea mo e veesi ʻuluaki, veesi 2, veesi 15 mo e 16. ʻIsikeli vahe 29, veesi ʻuluaki, 2, 15, pea mo e 16. ʻA ia ʻoku pehē ʻa hono lau. Naʻe hoko mai ʻa e folofola ʻa Sihova kiate au ʻi hono 10 ʻo e taʻu, mo hono 10 ʻo e māhina, pea mo hono 12 ʻo e ʻaho ʻo pehē, Foha ʻo e tangata, fakahanga ho mata kia Felo ko e tuʻi ʻo ʻIsipite, pea kikite kiate ia, pea mo ʻIsipite kotoa. ʻE māʻulalo hifo ia ʻi he ngaahi puleʻanga, ʻe ʻikai te ne toe hiki hake ia ke māʻolunga ʻi he ngaahi puleʻanga. He te u ngaohi ke fakaʻaʻau ia ki mui ʻa kinautolu koeʻuhi ke ʻoua naʻa toe pule ia ki he ngaahi puleʻanga. Veesi 16. Pea ʻikai toe hoko ia ko e falalaʻanga ʻo e fale ʻo ʻIsileli, koeʻuhi te nau ka sio ki ai, te nau manatuʻi au ʻenau hia, ka te nau ʻilo au ko Sihova ko e ʻOtua. ʻE kau Kalisitiane, kuo hanga e folofola ʻo fakamahino mai kiate kitautolu heni ʻa e tuʻunga ko ē naʻe ʻi ai ʻa ʻIsipite, ʻa e kolo fakaʻofoʻofa, ʻa e kolo hau, ʻa e kolo masani. Folofola ʻa e ʻOtua ko ʻIsipite ʻe holo hono mālohi ʻo māʻulalo ʻaupito. Heʻikai toe falala ki ai ʻa ʻIsileli. Heʻikai ke ne toe puleʻi ʻe ia ha ngaahi puleʻanga. ʻIo, naʻe fakafehuʻia ʻe he tokolahi ʻa e folofola ko ia ʻa e ʻOtua, ka ʻoku fēfē tuʻunga ʻo ʻIsipite ʻi he ʻaho ni? ʻIkai koā ʻoku mate ʻa ʻIsipite he manavahē ʻi ʻIsileli? ʻIkai koā ʻoku ʻikai ke toe hanga ʻe ʻIsipite ʻo puleʻi ha ngaahi puleʻanga? ʻIkai koā ʻoku fakaholomui ʻa e ivi ʻo ʻIsipite ke toe vaivai ange, pea toe vaivai ange? Houʻeiki mo hotau kāinga, ke fakamoʻoni ʻa e lau ʻa e folofola. Heʻikai toe puleʻi ʻe ʻIsipite ha ngaahi puleʻanga. Heʻikai toe falala ʻa ʻIsileli ki ʻIsipite. Pea ʻe fakaholomui ʻo toe vaivai ange ʻa e ivi ʻo ʻIsipite. Kau Kalisitiane, ko e folofola ia ʻa e ʻOtua, naʻa ne hanga ia ʻo tala ki muʻa he ngaahi taʻu ʻe lau teau ki muʻa. Pea toki hoko e ngaahi meʻa ko eni ki ʻIsipite. ʻIo, ke fakamoʻoniʻi ko e folofola ʻoku kei falalaʻanga pē ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. ʻIo, ko e Tohi Tapu pē taha ʻoku fonu Kalaisi ia. ʻE kau Kalisitiane, ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha toe tohi ʻi māmani te tau hanga ʻo lau te ne hanga ʻo ʻomai ʻa Kalaisi ʻo toe moʻoni ange, ʻo toe ofi ange ki he moʻui, ka ko e Tohi Tapu pē taha. ʻIo, ʻi he momeniti ʻoku tau hanga ʻo lau ai ʻa e folofola, ʻoku tau ongoʻi kotoa pē ʻa e māfana, ʻa e ofi mai ʻa Kalaisi ki he moʻui. ʻIo, ko e Tohi Tapu ʻoku fonu Kalaisi ia, fonu fakalaumālie, pea toe fakamāfana hono lau. Kau Kalisitiane, ʻikai ke u toe veiveiua, ko e mana ia ʻa e ʻOtua, ko e ngāue ia hono Laumālie Māʻoniʻoni, ke mahino ʻoku kei falalaʻanga pē ʻa e Tohi Tapu ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Fēfē ʻa e ivi liliu moʻui ʻa e Tohi Tapu? ʻOku ou tui kapau te tau nofo talanoa ki he ngaahi moʻui kuo liliu ʻe he Tohi Tapu, ʻoku ou tui ʻikai ke ʻi ai ha taimi feʻunga ke tau hanga ʻo talanoaʻi ai. Ka ʻoku lava ke tau hanga ʻo ʻilo, neongo e lahi ʻa e ngāue ʻa e tēvolo, neongo e fulikivanu e foʻi māmani ʻi he ʻaho ni, ʻoku kei fakautuutu pē ʻa e liliu moʻui ʻa e Tohi Tapu. Kei fakautuutu pē hanga he Tohi Tapu ʻo liliu ʻa e moʻui ʻa e tangata. ʻE kau Kalisitiane, ʻi he houa ko eni, ko e polokalama ko ia ʻa e ʻAmanaki ki he Kahaʻu, kuo nau hanga ʻo fakalele e ngaahi polokalama ʻi he foʻi māmani kotoa. Pea ʻoku mou meaʻi koā, ʻoku hanga he ngaahi polokalama ko eni ʻo fakahaaʻi ʻa e mālohi ʻo e Tohi Tapu, ʻa e liliu moʻui ʻa e Tohi Tapu. ʻOku papitaiso ʻa e tokotaha ʻi māmani ʻi he sekoni kotoa pē, ko e ola ia ʻa e polokalama ʻamanaki ki he kahaʻu. ʻE kau Kalisitiane, ʻoku papitaiso ʻi he taʻu ʻe taha ʻa e toko nima kilu ʻi māmani. Ko e ola ia ʻo e liliu moʻui ʻa e Tohi Tapu. ʻE kau Kalisitiane, ʻoku hanga he polokalama ko eni ʻo papitaiso ʻa e toko 1 miliona ʻi māmani ʻi he ʻaho ni. Ko e ola ia ʻa e liliu moʻui ʻa e Tohi Tapu. ʻIkai ke ngata ai, ko e ngaahi kolo faingataʻa, ʻoku kei aʻu pē ki ai e liliu moʻui ʻa e Tohi Tapu. ʻIo, hangē ko e kolo ko ia ko Lūsia. Lauiafe e kakai kuo nau papitaiso, kuo nau haʻu ʻo tali ʻa e folofola, tali ʻa Sīsū Kalaisi ʻi he folofola, ko e mālohi mo e liliu moʻui ia ʻa e Tohi Tapu. Fēfē ʻa Siaina ʻi he ʻaho ni? ʻOku lauiafe e kakai kuo nau papitaiso ki he moʻoni ko eni, ki he ʻamanaki ki he kahaʻu, koeʻuhi ko e liliu moʻui ʻa e Tohi Tapu. ʻOku fēfē ʻa Papua Niu Kini ʻi he ʻaho ni? Ne aʻu pē tuʻunga Papua Niu Kini ʻo nau papitaiso ai ha toko 4000 tupu ʻi he ʻaho ʻe taha. Ko e fakamahinoʻi ia ʻa e liliu moʻui ʻa e Tohi Tapu. Fēfē nai ʻa Tonga ʻi he ʻaho ni? Taʻetoeveiveiua e tui ʻa e polokalama ko eni, ʻoku lauiafe ʻa e kakai ʻi Tonga ʻi he ʻaho ni kuo liliu ʻenau moʻui. Ko e tupu pē ia mei he mālohi ʻo e folofola. ʻE kau Kalisitiane, ʻikai ko Tonga pē, ʻikai ko Lūsia pē, ʻikai ko Siaina pē, ʻikai ko Papua Niu Kini pē, ka ki he foʻi kolo pē kotoa, ʻoku fakautuutu ke toe tokolahi ange ʻa e kakai kuo nau hanga ʻo tali ʻa Sīsū Kalaisi, koeʻuhi ko e mālohi ʻo e folofola. Ko e hā leva haʻo fili ʻi he houa ko eni? Kuo ke fanongo ki he ngaahi fakamatala ko ia ʻo felāveʻi pea mo e liliu moʻui ʻa e Tohi Tapu, felāveʻi mo e fonu Kalaisi ia ʻa e Tohi Tapu, felāveʻi mo hono fakatolonga mai e Tohi Tapu ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, felāveʻi mo e tohi fakatauataha ʻi māmani ko e Tohi Tapu, felāveʻi mo hono tohi ʻa e Tohi Tapu, kae ʻumaʻā hono ʻomai e Tohi Tapu ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, hono fakatolonga. ʻE kau Kalisitiane, ʻi he houa ko eni, kuo taʻetoeveiveiua ʻeku tui. Ko ʻeku tui ʻoku kei falalaʻanga pē ʻa e Tohi Tapu. Neongo ʻene motuʻa, neongo e tupulekina e poto ʻi he ʻaho ni, pea neongo e tupu tokolahi ʻa e moʻui fakalakalaka, pea neongo ʻa e palopalema fakalilifu pea mo faingataʻa ʻoku ta fehangahangai mo ia ʻi he ʻaho ni. Kau Kalisitiane, ʻikai toe veiveiua ʻeku tui. ʻOku kei falalaʻanga pē ʻa e Tohi Tapu. Ko e Tohi Tapu ʻoku kei falalaʻanga pē. Pea ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha meʻa te u hanga fakahaaʻi atu ai ko e fakamoʻoni ia ki heʻeku tui ʻoku kei falalaʻanga pē ʻa e Tohi Tapu. Ka ko ʻeku moʻui, ko e tuʻunga ʻoku ou ʻi ai ʻi he ʻaho ni, ʻikai ke toe veiveiua, ko e ivi liliu moʻui ia ʻo e Tohi Tapu. Houʻeiki mo hotau kāinga, tuku ke u fehuʻi atu kiate koe ʻi he houa ko eni. Fēfē nai koe? ʻOku ke kei falala nai ki he folofola? Kei hoko nai ʻa e Tohi Tapu ko e falalaʻanga kiate koe? Fēfē tuʻunga ʻo e Tohi Tapu ʻi ho ʻapi? Naʻa ʻoku kei hoko pē ʻa e Tohi Tapu ia ko e meʻa ke teuteuʻi ʻaki ho fale? Naʻa ʻoku hoko e Tohi Tapu ia ke toki lau tuʻo taha pē he uike ʻi falelotu? Naʻa ʻoku hoko e Tohi Tapu ia ke tō holo pē ke fakangalingali Kalisitiane? ʻE kau Kalisitiane, ʻi he houa ko eni, ko e palopalema ʻoku fehangahangai pea mo e foʻi māmani, ko e ʻamanaki ki he kahaʻu, ko e Tohi Tapu pē ʻe taha. Ko ʻeku lotu ia ke lava ke hoko ʻa e folofola ʻa e ʻOtua ke ne hanga ʻo liliu hoʻo moʻui, pea ke ne hanga ʻo teuteuʻi koe ke ke feʻiloaki pea mo Sīsū ʻi haʻane foki mai. Ke tau lotu. ʻE Tamai Māfimafi, ʻoku mau fakamālō kiate koe ko e ivi pea mo e mālohi hoʻo folofola. Pea ʻoku mau tui ʻoku taha pē ʻa hono ʻuhinga. Naʻa ke hanga ʻo fili e kau tangata māʻoniʻoni ke nau tohi ʻa e Tohi Tapu. Ko e kau tangata tohi māʻoniʻoni kinautolu naʻa nau hanga ʻo tohi ʻa e Tohi Tapu. Pea naʻa nau hanga ʻo tohi ia ʻi he tataki ho Laumālie. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku fakaofo ai ʻa hoʻo folofola ʻi he ʻaho ni. Tokoniʻi kimautolu ke mau kei falala pē ki hoʻo folofola, ʻo laka atu ia he palopalema ʻoku fehangahangai mo e foʻi māmani he ʻaho ni. Tokoni mai ā pea tau kau fakataha pea mo koe, ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.